Stefan e ro kinnig goude lein, met n'eo ket fall. D'ar noz gav din eo pedenn tu bennak. Evel ar bloaz tremenet, n'on ket vont da gontañ da vuhez dit. Te zon da gontañ an nemet a vrav deomp. Oh, brav n'ouzon ket rak ar pezh a gontan a-wechoù zo divalv. Met c'hwi zo kaoz peger c'hoarzhin. Bon, e gwechall ar re yaouank evel ma ouezoc'h, c'hwi ho peus anavezet ar re yaouank gwechall ket a-bras ivez. Ar re yaouank gwechall evit ober anaoudegezh an eil re gant reoù all, se d'ar balioù. C'hwi zo bet er bal marteze? Da uzañ botoù? Oh, n'eo ket en ur zañsal e uze lod o botoù en ur ober tro ar sal ne lavaran ket. Rak kavout ur plac'h da zañsal ne vez ket aes atav kwa hein. Dañsal a reoc'h? Ha dañsal a reoc'h? Gador war-lerc'h, ha dañsal a reoc'h? Hag ar gador all, ha dañsal a reoc'h? Ha ma Doue, hini ebet felle dezhi dañsal, kwa. Hag ar paourkaezh Yann Seitek bep tro a bake ur vezekadenn un distro leton a-fas a-fas d'an holl. Ma Doue, oa ket aes gwechall memes tra evit ober ur frot d'ar merc'hed yaouank. Hiriv an deiz, me lavar deoc'h eo kalz aezetoc'h hag n'eus ket ezhomm ken da vont d'ar bal. Bremañ ez eus internet. Met eo peus klevet anv diwar-benn Mythic? Lec'hiennoù all a zo war internet evit Ober anaoudegezh gant ar merc'hed yaouank pe peotramant ar merc'hed kozh ivez rak Oh, ben bezañ troet war ar merc'hed kozh ne vir ket ouzh an dud a vont da brezidant. Pep hini diouzh e c'hoût. Ah, hag e mate mitik e anavezoc'h, mate ho peus klevet anv ivez diwar-benn ul lec'hienn all, Tinder. Ha diwallit, hein, taolit evezh, Tinder n'eo ket Kinder. Rak gant Kinder e vez vioù chokolad. Gant Tinder a-wechoù ar vioù zo e kig. Ha neuze gant tin ur paotr yaouank e Bro-Saoz, rak an istor ez an da gontañ zo gwir hag e c'hellan prouiñ peogwir eo bet kavet ganin war internet. Kement tra zo gwir war internet. Vel ma ouezoc'h, un istor gwir eo neuze. Ah, ar paotr yaouank e Bro-Saoz n'oa graet anaoudegezh gant ur plac'h eus e vro. Oh, a-drek ar skrammig evel-just, quoi, hein. Pep hini n'oa skrivet egile. Oh, hag ar paotr a oa mall warnañ bremañ d'ober anaoudegezh da vat gant ar plac'h peogwir he doa skrivet he doa bet graet he doa pleustret war ar gimnastik. Hag ar paotr a soñje, oh là là, me garche mat pleustriñ ur plac'h he deus pleustret kement. Ha setu merket an deiz ganto da sortial hag en em gavet an daou zen yaouank asambles. Oh, n'ouzon ket re petra o doa graet, petra mont, mont d'ar sinema, petra mont, mont d'ar restaurant, ne oa ket skrivet, met pezh zo sur pa oa deuet an eur da vont da gousket, Hini ebet anezho ne oa skuizh. Hag ar paotr 'noa pedet ar plac'h da zont d'ar gêr. Hag ar paotr hag ar plac'h he doa lavaret oh ya, ar paotr a frote e zaouarn dija. Pa oan en em gavet en apartamant, ar plac'h he doa goulennet da zigentañ tout mont d'ober ur blegadenn. Hag ar paotr Seven 'noa diskouezet dezhi diouzhtu pelec'h oa ar sal-dour da vont d'ober ur blegadenn. Ha buan a-walc'h e oa aet diouzhtu betek ar saloñ da lakaat an tele war elum, abalamour da guzhat trouz ar staotadenn. Ah, an dra-se a ouezoc'h, met sur a-walc'h ho peus merzet an dra-se. Trouzioù ar pemdez n'int ket eus ar re a vez roet da glevet er rendez-vous kentañ. Gwir eo, ur wech dimezet e c'heller brammat dizamant dirak e wreg, met er rendez-vous kentañ, gwelloc'h eo chom hein, hep ober re a drouz, war an trouzoù-se n'int ket deuet mat kwa. En tele e oa un abadenn diwar-benn ar scientologie. N'ouzon ket eus hag interesant e oa pe ne oa ket, met pezh a zo edo an amzer oc'h ober he zro hag ar plac'h ne zistroe ket. Hag ar paotr, ouais, n'em lakae da soñjal un tammig ma. Petra emañ o chomet da ober e-barzh ar sal-dour? Drol a gave. Hag deuet e oa war e spered un tammig tra stad mantrus ar sal-dour. Tout an traoù ne oant ket ne oant ket en war o rez e-barzh ar sal-dour. Bonton ar guvetenn, ar bonton da skarzhañ an dour a oa distrantel a-walc'h. Ken ma ne oa ket moaien atav da gas kuit ar pezh a veze lakaet da gouezhañ er foñs. Pezh a glasker lakaat da vont diwar-wel a-wechoù a chome war-wel, war-c'horre. Oh bon, ar paotr neuze a gemere ur saviad dour da ziskargañ war-c'horre amañ pell zo. Un dra all a oa drol ivez e-barzh ar Saozon o deus ideoù drol a-wechoù da aozañ o ziez. An douch a oa lakaet dres dirak ar prenestr. An dra e oa drol rak da zigeriñ ar prenestr oa ket aes. Kompren a reoc'h, ar speurenn an douch a save uhel a-walc'h, kichamant betek an terest, ha da, da zigeriñ an nor, ar prenestr, e oa dat tremen ar vrec'h dreist ar speurenn, met a-benn neuze en em gave ar penn just dindan an terest, hag evit pakañ krog er prenestr, oh ma Doue, e oa, e veze paket ar penn-gant diouzhtu, oa ket aes. Fin, setu tout ar pezh a, a ribote ar paotr yaouank en e benn, p'en doa klevet un tamm trouz, ta, ta, an nor é tigeriñ, ma eo tostaat emañ, mat eo. Met ar plac'h, koulskoude, oa ket bras an apartamant, a oa bet pell o tostaat ha bachoù bihan evel-se. Pachoù bihan, pachoù bihan. Ha pa oa en em gavet e-barzh ar salon e oa ijel, ijel he fenn hag he fri, ha ruz he divjod gant ar vezh. Oh, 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 me zo jeinet, oh, na jeinet on, na jeinet on. O ar paotr a oa en em lakaet da soñjal mat Doue honnezh o vont da lavaret din emañ gant e lanv ruz ha vo ket moaien da c'hoari fifi-fala. Met tamm ebet, un dra bennak all eo a jene ar plac'h. Ar plac'h a lavare Oh, ma Doue, penaos e lavarit an dra din, ma Doue Penaos lavaret dit an dra-se Bonton ar c'habined, 'meus pouezet war ar bonton, c'hoarvezet un tra, 'moa ket c'hoant da lezel war wel ar pezh a oa 'moa diskennet er foñs. Hag ar paotr a soñje en e benn, ma Doue, homañ hag ardoù a ra evit lavaret din eo bet ec'h ober ur garadenn du-mañ evit ar rann-vro kentañ. Pe ar plac'h a gendalc'he gant he displegadurioù hag a lavare Oh ma Doue, ya klasket em eus, n'ouzon ket pe da pare. Hag ar paotr a lavaras dezhi kement a zinec'hi anezhi, Me da ket ober biloù ez an da reiñ dit ur saliad dour hag e tiskargi va c'horre amañ pell zo. Ket bet, n'eus netra ken bremañ da skarzhañ. N'eus netra ken da skarzhañ. Te zo paouez lavaret din ya, met pe pa 'm eus gwelet n'ez eo ket kuit em eus kavet gwelloc'h teuler tout dre ar prenestr. Asa, asa, ma lavar ar paotr n'eo ket posupl 'peus ket graet an dra alato, alato. Ya, met morse emañ, n'ouzon ket petra zo paseet en va fenn. Oh ma Doue, me, an amezeien zo vont da vale e-barzh. Ya, neuze em eus soñjet met goude quoi. Oh, mais e rank arabat lezel an dra-se en traoñ, e ranker mont diouzhtu. Bon, pet tamm a zo? Oh, un tamm nemetken, peogwir em eus graet ur bakadenn memestra. Ur bakadenn? Mar doe, mar deo kouezhet war ar pave eo tarzhet? Mateo kouezhet war al leton, bon, deomp da welet da gentañ er sal-dour hag e tiskouezi din penaos 'peus graet. Hag an daou zen yaouank a oa en em gavet er sal-dour. Oh, ar paotr yaouank 'doa gwelet diouzhtu, oh ma Doue, ar pakad 'oa ket, oa ket kouezhet dre ar prenestr, tamm ebet. Ar plac'h evel-just ne c'helle ket gwelet ar pezh a rae peogwir edo e vent sur a-walc'h, hein, just dindan an terest hag e vent dreist ar speurenn ha ne wele ket re ar pezh a rae. Ma Doue, ar bakadenn a oa kouezhet, ya, met etre ar speurenn hag ar prenestr. Ah, ma Doue, a lavare ar paotr, penaos e vo graet bremañ evit tennañ an dra-se alese? N'eus nemet un dra d'ober, divontañ an douch. Hag ar paotr yaouank, ar plac'h a oa jenet, jenet, hag ar paotr yaouank a oa aet da gerc'hat e ostilhoù, hag ar paotr yaouank a soñje, ma Doue, n'eo ket an ostilhoù-se dont e santimant dispakañ an noz-mañ. Ur pennad e oa bet ar paotr evel-just o kavout e ostilhoù rak en apartamanchoù an traoù a zo renket an eil re dirak ar re all evit gounit plas hag amzer da zispakañ tout fin. Pa oa distroet e-barzh ar sal-dourenn oa bet ur souezhadenn all. Treid ar plac'h n'edont ket ken war an douar. Oh ma Doue, ar plac'h he doa pleustret war ar gimnastik, oh ma Doue, petra oa paseet war e benn c'hoazh, broudet gant ar vezh, he doa silet he c'horf a-drek ar speurenn, hein, dre an distok a oa etre nec'h ar speurenn hag an terest, e oa diskennet mestal ur sarpant pe ur c'hazh n'ouzon ket re, hag ar plac'h he zreid a veze o hejañ d'an nec'h, hag e vent d'an traoñ a oa o skubañ tout ar boultrenn, hag e oa e daouarn, e dorn a oa tost, tost, tost ouzh ar bakadenn, hag ar plac'h a oa levenez evel ar Spered Santel, hag a lavare tost, me zo tost, me zo tost, ha krog on, krog on e-barzh, krog on e-barzh. Hag ar paotr a soñje ma Doue mestal he dije kavet pechoù aour. Hag ar plac'h a lavare allez, pak anezhañ d'an aer bremañ, pak anezhañ d'an aer, allez. Oh, ar paotr a ouie ket re petra ober hag ar plac'h a lavare allez, krog e-barzh, n'eo ket tamm ken. Hag ar paotr evel-se oa deuet a-benn da dennañ ar bakadenn ha da deuler anezhañ er c'habined e-lec'h ma ranke mont da gentañ quoi. Bon, mat eo, met pezh zo, digorrennet e oa bet an toull, met ar plac'h a veze sac'het atav. Ha ma Doue, ar plac'h a gomañse skuizhañ avat hag a lavare d'ar paotr, bon, sikour ac'hanon bremañ d'en em sachañ alese rak me zo komañset da skuizhañ ha ne deuan ket a-benn ken da sevel. Hag ar paotr oa kroget e-lec'h ma c'helle kregiñ, komañset sachañ, met oa ket aes sachañ rak an terest a deue buan ivez kwa, ha kaer en oa sachañ, ma Doue e chome sac'het ar plac'h mestal ur rouedad pesked pa chom speg e foñs ar mor. Oh, met pebezh moruenn. Hag ar paotr a sache, a sache, a sache, a oa komañset pakañ tomm, pakañ terchenn, hag a tiroueze kement ha ma c'helle, met ar plac'h netra d'ober, ar plac'h a chome atav sac'het. Bon, a lavare ar paotr, n'eus nemet un dra d'ober, gervel ar bomperien. Ha deuet e oa ar bomperien, hag o doa c'hoarzhet ha tennet poltriji diouzhtu da lakaat war internet ha mod-se oa gouezet. Ranket o doa da zisac'hañ anezhi terriñ an hanter eus ar sal-dour. Frejoù oa bet, 2000 euro. Me lavar deoc'h gwechall, pa'z eo an dud a uza botoù er balioù e kouste kalz nebeutoc'h dezho.